Te mesun ingredientenan ku ta atraé nos mes pa invertí den un kas di naturalesa bunita asina ta atraé tambe e turista pa buska un kas pa keda den dje ora e ta plania su vakashon. Un vacation rental ta algu masha leuk. Mi ta kere ku ora tin un famia grandi, en bes di hür dos òf tres kamber den un hotel, pa e ta mas ekonómiko i tin bia mas leuk pa un famia pasa tempu den un kas ku nan ta hür. Nan tin vários kamber, tin pisina tin biaha, bo por mes por kushiná òf traha breakfast. Ku e demanda pa vacation homes kresiendo konsiderablemente, por detektá tambe un kresementu den interes serka doñonan di kas pa hasi negoshi ku nan propiedat. A hopi hende ta puntra mi esei paso nan ke por ta hasi e kas di nan un vacation rental, pero mi ta kere ku mas leu bo ta for di lamá i foral si bo ta bijvoorbeeld riba un kaya di tera, di santo, e ta bira hopi mas moeilijk pa bo verhuur bo kas vacation rental. Bo mester ta hopi mas serka di lamá. Mas leu den kunuku e ta, mi ta kere e mester wòrdu aangeprezen mas bien komo un eco resort ku hopi kietud di naturalesa, algu asina. Pero esei ta un otro grupo atrobe ku bo ta atrahé, no? Esei ta nifiká tambe ku e suma ku bo por pidi pa su hür tambe ta konsiderablemente ménos. Tin hopi kos pa konsiderá si bo kier transformá bo hogar di un vacation rental. Pa kuminsá e mester ta un kas ku e ta full gemeubileerd, pero no solamente gemeubileerd, mester tin toayas, mester tin lakens, mester tin tur kos den kushina. I si bo kas ta kumpli ku tur e rekisitonan di un vacation home, bo por pon'é disponibel riba merkado serka un kompania ku ta spesialisá den manehá vacation homes. Nan ta hasi hopi trabou. Tin diferente kompania ku ta hasi e trabou aki i nan pa kuminsá e merkadeo ta un hopi importante pasobra mas siman bo haña mas mihó. Nan ta buska e kliente na airport. Nan ta check in, nan ta bai over di e inventarislijst pa splika unda tur kos ta, kon kosnan ta traha, si tin wasmachine, etcetera, nan ta splika nan. Nan ta konta lokual tin, pasobra manera bo a haña nan, bo haña dies glas, bo tin ku entregá dies glas, si a kibra bo tin ku paga nan. Nan ta hasi check out. Nan ta zorg ku e limpiesa ta wòrdu hasí pa ku e kas. Sinembargo e mantenshon di e kas ta keda den man di e propietario i e mester perkurá pa tur kos ta top notch i sin lubidá e gastunan di awa ku koriente ku ta keda su responsabilidat. Un hende ku ta bai ku ta hür un kas den vacation rental ta buska e mesun komodidat ku e ta buska den un hotel. Bo kier pa e lugá ta limpi, e hardin mester ta limpi, e pool mester ta limpi. Un kos ku ta hasi nan masha kontentu ta si tin kamanan super super soft i dushi, lakensnan limpi. Ya, eseinan ta kosnan ku hendenan ku ta hür ta apresiá masha. Osea, vacation rental ta muchu mas kompliká ku hür bo kas pa término largo. E ta mas kompliká ku hopi hende ta pensa, sigur ku si. Mester mester full focus i mas mihó e servisio ta, mas nèchi i limpi e kas i e pisina ta, mas repeat customers lo bo haña. Un long term rental semper ta mas sigur i bo ta haña un entrada fiho. Sin ku bo tin e gastunan di awa ku lus ku pool service etc. Inkluí. I ta 52 siman pa aña eigenlijk e ta verhuurd. Mientras ku un vacation rental bo ta huur e pa siman. I si bo ta lucky anto bo tin mitar aña verhuurd, tin biaha bo ta break even so. Si bo ta interesá den verhuur bo kas a término largo òf bo ta interesá den haña un kas di hür òf bo kier hustamente kumpra òf bende un propiedat, e ekspertonan di Coldwell Banker, Superfood Plaza i Radisson Resort ta ekipá ku e mihor hèrmèntnan pa asistí bo den e proseso.